Épi sé Ross vin palé ba zòt. Enki pou zòt. An palé ba zòt an fransé, zòt pa konprann. An pran wanni-wannan pou fè zòt tann. Zòt kouté pou tann san konprann. Gadé mwen zyé fèmé. Kouté avè men si zorèy. É poutan an sizé pou réfléchi avè on fèy. Réflèksyon an mennen maké. An pasé an kosi a lavi pou sòti pawòl maké, konstonbré é ègzak. Méditasyon défèt labouyi mayis pou vwè pi klè pasé travay a artis. Lè on timoun vé pa pran kou, i ni ki ta pa fè kouyonis. Sa nou vé pa pou nou, nou ka fè'y pou lézòt. Sanblé nou sanblé jòdi pa fè nou grandi, pas dèmen, sa ki té yè ja vini makakri. Pawòl an mwen sé dlo pou lèspri, si ou pa swèf, ou pé pati. An pa fou zòt ponblé, an ka kouté radyo, gadé télé, maché an pèp an mwen, kouté li. An tèt an mwen woté branbrann pou tann é konprann. On maladi sòti la i sòti, épidémi san gili-gili, krazé menm lé pi bati. Soufè nou ja soufè gran kon piti. On pati té ka pisé si yo, on dòt kaka si yo. Zo ka krazé, pyé ponyèt gonflé. Toutan sé té yenki nou, sé té manfou an nou. Mé yo bliyé apré tòch-la, chaj-la dèyè. Yo di sé palé twòp ki fè sé krab pa ni tèt, mé an gòj an mwen pa ni pikèt. Yo di nou sé fransé, mé sé toujou an dènyé nou vizité. É politik an nou pa di anyen, toujou ka fè chyen kouchon. Pèp an mwen tini gran bouch, é sé pou kritiké jénès a'y. Tini gran bouch pou mal palé Chicanos ou Brother Jimmy. Bouch an nou pa ni dimanch pou moun ka fè bay. Mé lè i saji dè sanblé pou palé dè Léta, tout moun pè. Palé dè pwoblèm a dlo, ahak. Dénonsé pou woté nou an labou, ahak. Lè sé pou palé dè Miss, Miss Gwadloup, Miss sèsi, Miss sèla, nou tout adan, nou ni bouch. Onlo jounalis ki pé fè plis ka divini konplis pou lajan ki sé zépis a vis. Pawòl an mwen pa lévanjil. An tèt an mwen ja koupé tout fil ki té tini pi fil ki mango fil. Zò vé tout biten chanjé, mé zò menm, zò vé pa chanjé. Alé an Gwadloup, pa di bonjou, fénomèn dè mòd. Fò ou toujou tini plis ki frè a'w, sè a'w, nèg ka danmé nèg. Nou sav ka ki ka fè nou sa nou yé, mé nou pa lagé'y pas nou pè. An palé ba zòt an fransé, zò pa konprann. An pran wanni-wannan pou fè zòt tann, zòt kouté pou tann san konprann, gadé mwen zyé fèmé, kouté avè men si zorèy. É poutan an sizé pou réfléchi avè on fèy, an bésé pou gadé tou sa i tini anba fèy. É si an fèy, a pa pou sa ki té an pòtfèy. An fè'y pas fò yonn adan nou té fè'y. Sé an kosi a lavi an pasé pou sizé réfléchi. Ou pé pa èt sa ou vé, si ou pa sav ka ou té yé. On jou, nou, sé sa yo anvi. On dòt jou, sa yo anvi. Mé a kilè nou ké sa nou, nou anvi? A kilè nou ké sa nou, nou anvi? Sé réflèksyon ka mennen maké, sé an maké. Sé an maké sèlman i ni vérité. É sa an maké, sé sa an vwè. Sa an di, sé vérité. Gadé, pawòl an mwen, sé dlo pou lèspri. Si ou pa swèf, ou pé pati. É sa la pou nou tout. A pa sèlman pou pèp Gwadloup, mé sa la osi a pou mo pèp di a Giyàn. A pou tout mo frè ké mo sè pou zòt pé konprann ki a nou ka fè sa nou yé. Pou tout moun Matinik, tout moun Larényon, sé nou, sé ansanm ansanm. Africa Unit, Eros mon vôtre.